3 minutes. Soangen ei wasiki nohn suka. Mwein ihte me I kak patohwan, pwehki I iang patopato pohn wahri oh seiseiki wehin FSM. Oh leet pil iang patopato pohn wahri, pil iang seiseiki wahri wet, wahrin FSM. Rahnwet I pahn mahsanih de patohwan wahrin Pohnpei wahr pwoat. Pwe aramas en kak pato palieto men wehwehki wahrin ihs wahr me nihnihden kohda nan kahng en wahr akan. Eri ih me ngehi oh mwein ele, kaidehn mwein Senator Panuelo. And by the way, there is no congressman. The designation for members of Congress is senator, not congressman. This is a kind of a weird organization that has Congress for its title, senator for its members, which usually has a president of the Senate, but instead of a president, we have a speaker. So that's part of your social studies. The weirdness of this designation. Wahr me I patopatohwan nihnihden kohwei oh wahr pwoatet, I patopato kohwei. Rahnwet I iang wahr pwoatet oh ngehi me mwurin wahr. Irail members of Congress, irail me seiseiki wahr pwoatet. Ei tungoal platform, I en pousehla doadoahk me I wia rahnwet, pedolongohng nan Congress, oh ma ngehi me pahn paiamwahu, e wehwehki wasa me ohl e uhdi ie, a I pahn pousehla ei tungoal doadoahk. Met ekis sansal. I men pil patohwan wahr pwoatet, I pil mwowehier rahn teio. I pil iangehr seiki ni ei wia congressman, iang seiseiki. Oh I pil mwowenawarehr ni ei wia speaker en 13th Congress oh 14th Congress. Kahrehda ni ansou me I pahn patohlongohng nan wahr wet, pohn wahr wet, I uhdahn wia ahneki pwukoa ieu, I en rapahki, dehn, peki, oh ngidingidki Pohnpei en pwurehng ale presidency. Oh I kamehlele me pwehki ei mwowenawarehr, pwehki ei pil mwurin warehr, a opportunity wet ong ngehi pahn ekis mengei sang ma emen tohn wahr et saikinte iang wia pwukoa riau wet. Ekis wehwe, ekis canoe business. Na, kalahngan en kupwuromwi. Ohl e kak tungoal en kihla minit en. Kalahngan en candidate Christian. Kalelapak ohte pahn pil ong candidate Panuelo. Kalahngan en kupwuramwail oh pil kalahngan en laud sapwellimatail president. Dahme e ketin mahsanih me pwung, me wahr pwoat me kitail koaros ketin seiseiki ong kamwahupen lakapw pali. Uwen ei iang lurohrohki sapwellimatail kekeirda, patehng iengei kan nan Congress, patehng laud, ma kitail pahn mwahngih iren kekeirdahn pai en wehi kan. I kak patohwan me pahr depe samwalahro leledo rahnwet kitail ekis kak en mahsanih de patohwan keirda me ekis lapsang pahr samwalahr kau. Kandehki ni patohwan me pahr samwalahr kau sohte dipwalih, a pwehki mwehi rahnwet de mwein utuhtpene me kiht kan me wia weliepen Pohnpei nan pali kan me nannantihki pidpidau kerekerki keirdahn lakapw pali, I kak patohwan me e uhdahn kesempwal. Dahme laud ketin mahsanih e pwung, pali rahn en government, rahn government kan pali koaros kin sawaspene. Ma I mwahngih me Congress me kin patohwanda kamanahda kosonned kan pwehn patohwanda tehtehn apwalih kekeirdahn pai en wehi. I patpatohte nan sukuhl, I patpato wehin Amerika, a I ntingdohng President kilel kan ansowo, I tungoal siluh pwe I kak pil ehu diarada. Kamwengehki President ansowo ren tapiada sapwellimatail trust fund. Nan ei tungoal sakaradahn campaign I pil ekis sair trust fund. Kandehki ni kelehpwki, pwe kiht koaros me patopato nan government, tohkipene pidau kerekerki pweida pwukat. I ntingdohng President Abdul-ka ansouo, kitail en tapiada sapwellimatail trust fund, pwehki government duwehte peneinei ieu, atail pahn kodokodohki en lirohrohki sapwellimatail seri kan lakapw pali. Eri kumwail mwahngih trust fund o tepda ekis wereilahr, a leledo nan mwehi Congress pil tohkihong lapalahn tehte pwehn kak keirda, pwe ma kitail sohte pahn apwalih pihn kitail, a ihs me pahn kak kehn pihn apwalih pihn kitail? Eri I kapingkihong dau, kapingkihong iengei kan nan Congress, se patohwanehng tehte me keirda isoangen soahng pahr limau samwalahro lel rahnwet, e keirda sang, ma I sohte sapwungala, milion 7, oh lel milion 214 rahnwet wie lalaudla. Ihr semen kan me ahpw apwalih sapwellimatail trust fund, dene mwohni pahn neitik wiahda milion 1 nan sounpwong koaros, ma kitail pahn seisei mwo me meir, a pil mwohni pahn wia apwalih pihn kitail. Kandehk pwudowen kiht koaros me tohkihda nan government, pil sapwellimatail trust fund en compact, me kitail ehukihong wehin Amerika, kumwail mwahngih e milion 600 pahisek samwa. I pil kapingkihong dau kiht member en Congress kan, kitail FSM, atail ketin utuhtkipene doadoahk pwukat pwehki uwen aht lirohrohki lakapw pali, a kitail en dehr sekekeir, pwe ma kitail pahn sohte apwalih ni atail wia wehi uhtohr ieu, a ihs me pahn apwalihong kitail? Ih uhdahn ngoangki pweidahn wiawi lakapw pali. Eri soahng doadoahk pwukat, mwihn a pahn kak, ekei pahn kak mahsanih patohwan me doadoahk kan me wiewiawi nan Congress, kumwail mwahngih nan September samwalahro se kamanahda milion 21 nan tiepene ehute en apwalih kekeirdahn pahin wehi, FSM infrastructure, me pahn wiawi Pohnpei nan state kan. E dene wiawi milion 21 nan tiepene en Congress ehu, pwehn patohdiong nan pali kan en develop kitail. Pil pali kan me apwalih kekeirda kan, Congress pil patohwanda milion 1, e laudsang, e laudsang, a Pohnpei pahn tungoalenki kerenieng milion 1 en sewesehda nan Madol me wia wasa pop ieu nan sampah. Oh pil wasa teikan. Eri mehlel, ansou me mwotomwot pwihn doula ekis patpatohwan me ngihte pen doadoahk kan, ahpw I pahn ididi pwe time pil lelehr oh kalahngan ei kak pil sakapkihda kisehn pweida kan me mie. Kalahngan. Thank you for your response. For this question, we would like to start with the Honorable David Panuelo.